Sekretáriu Estadu Igualdade prevee orsamentu rihun 16 dolar amerikanu hodi komemora Loron Nasionál Feto Rurál, ne'ebé sei komemora iha loron 8 fulan Novembru ne'e, ba dala 49 iha munisípiu Ataúro. Iha tersa-feira ne'e, Prezidente Komisaun Organizadora ba komemorasaun Loron Nasionál Feto Rurál, Luis Atirau dos Reis, afirma komemorasaun Loron Nasionál Feto Rurál tinan ne'e ho tema Feto Timor-Leste selebra ó-nia direitu, igualdade no oportunidade, ho intensaun hodi motiva no enkoraja feto maluk sira atu brani foti desizaun envolve iha setór hotu. Komemora iha Loron Internasionál Feto Rurál ne'e. Di'ak, obrigadu ba oportunidade. Ba tinan ne'e, ami selebra ona Loron Nasionál Feto ba dala 49. Sin. I tinan ne'e ami hili tema Feto Timor-Leste selebra ó-nia direitu, igualdade no oportunidade. Sin. I ami hili ona fatin istóriku Ataúro. Sin. Halo, ne'ebá iha dia 8. Sin. Terus kada tinan ami halo iha dia 3, maibé tanba okupadu hotu-hotu ne'e loron matebian, tanba ne'e ami muda ba Ataúro. Ba tinan ida-ne'e ami iha orsan totál 10 mil ida. Sin. Ba kode rubrika tolu. Sin. Ida maka promosaun palestra. Sin. Ida maka publikasaun imprime no kópia. Sin. Ida ajuda kustu atu viajen. Sin. Osan tolu ne'e ami fahe ona ba kada item. Sin. Nia preparasaun ami hahú inísiu. Sin. Primeiru, kuatru trimestre inísiu primeiru, hahú fulan primeiru, ami prepara ona nia to'o ajenda estimulasaun orsamentu totál ne'ebé ke ami hakarak uza. Sin. Tanba ne'e mak ha'u lori hetan totál 10 mil tal. Iha komemorasaun ne'e, sei hahú ho misa, hafoin ne'e sei bá tau ai-funan iha semitériu. Depois fila mai, sei halo diálogu ho komunidade suku lima, inklui parte Igreja Katólika no Protestante, ne'ebé sei hola fatin iha Salaun Administrativu Ataúro Vila, Maumeta. Aleinde ne'e, sei loke mós feira hodi fó oportunidade ba maluk Ataúro oan sira fa'an sira-nia produtu ne'ebé sira prodús, no mós halo kompetisaun te'in produtu lokál no kulinária, kada suku ho nia grupu lima, hodi reprezentante suku fa'an sira-nia produtu lokál. Antes ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o parabéns ba feto nasionál ne'ebé hahú halo balansu ba realidade kona-ba igualdade jéneru tuir Konstituisaun lei, no la iha diskriminasaun no eskluzaun bazeia ba jéneru. Reportajen Amélia Babo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.